Kardom don marli atum. Lasi pini ilitum kachethan ponji lake kaprek kaprek alam kali, setame ilitum Karbi Anglong a-politics lapen ke along kaprek non hur kechodut konat lo ma pulote West Bengal along alam. Si halabangso alam itum chethan pon sinang je ilitum Karbi Anglong along ke ilitum lang ponlo pulo tangte arnivang setame ilitum thek pon longji APHLC lapen HSDF lapen Congress atum angbong pen, Congress abang bikok lone, APHLC lapen HSDF latum angbong pen BJP along kachepa-okdun. Arnivang setame ilitum thek pon longji, apharo pharo asuri suri amuluk si kaike setame hapu chepa-okdunlo. Lapen ke Congress atum abang ke lake chethan si jokplotlo, athe amonit amatsi lake isivet lo ke. Congress atum ke ahut pen ke BJP chepharlo phit ta theklo, ahut pen ke BJP pen Congress vang jui ta theklo lake. Ilitum thek pon longlo kedamtang arni non kerul bom atum an setame Himanta Mama pen chengloklo, aphrang ematlo ma pulote alangtum setame Congress side lo, non BJP lo, morning si ke alangtum ako BJP pen Congress chepharlo phit ta theklo, lake national party pulo. Setame regional party angbong pen ke kachelarnei ke lalo HSDF lapen ke APHLC, ASDC aphan ta ilitum chethan jokplotlo. Lalo, arnivang setame hadak apharo pharo chetongdunlo, kopi pulo ma pulo tangte, je BJP keja kemesen pen ajok. BJP atum alangtum ning isi kedo lapen keklem kedam pen ajok. Athe monit atum ke kopilo ma pulo tangte, keklem kedam along pensi langdunji. Alangtum along ning isi do ma ave ma, keklem kedam kopuson ma, klem ma klemkle ma, rat atum ke ka-observe dun, langdun pen, munthidun pensi mo aphilo pulo tangte alangtum setame chetevarji. Lasi non abang ke apharo pharo asuri suri chetevarlo. Lasi labangso alam abang ke ilitum thek pon longji, ilitum Karbi Anglong chot ma pu lapu kali. Ilitum non thek pon longji atumi pinilo, non news along ekdom komatlo, phrungdutlo, kopilo ma pulo tangte, hadak West Bengal along Trinamool Congress a-MP. Athe ladak ke Mamata Banerjee si hadak abang ke kaike setame chepangtangthip lapen alanglisi a-leader lo, lapen ke cheja ponlo. Setame non abang ke kopisi nangman ma pulote Mamata Banerjee ke amena amatsi remtanlo, remthurlo, amatsi non ke ajakong avedetlo, Mamata Banerjee ke. Ala amatsi aphi abang ke a-leader setame anut kaprek an pek nangkoklo. Lasi non abang ke langdamlo pulote Abhishek Banerjee alangsi chepangtanglo. Setame alang akeja pon aning kangsamse, aning kedokde, non ilitum Karbi Anglong along le akhei J I Kathar keja pon along. Penang an APHLC atum aning samse, aning dokde si chethakdunlo, BJP lutdunlo lapen penang an atum ke akaprek a-party kesengji aphan alangtum pangdak pontanglo. Thik lapuson thakthak si, haladak West Bengal along setame Trinamool Congress atum angbong ning isi kave klangtanglo lapen hadak kachethak pangchenglo. Lasi non amat ilitum thek pon longji bang ingkoi a-MP, Trinamool Congress anat a-MP alangtum a-faction kachethakdunji aphansi chesiklo pusi pu kali pulo tangte BJP anatsi chepa-okdunpo pusi ilitum pedap an abang ke news long ponlo. Lasi komat amatsi haladak chepangtang ponlo ma pulo tangte, kechengsi lo Ritabrata Banerjee. Alangli ta kachepangtang thektik abang lo Trinamool Congress along ke lapen ke Sayani Ghosh. Alangliphan ke ilitum kaike setame parliament along debate along klangdunver. Ason ason alam kaningjedun, ason ason BJP aphan ke criticize dun. Lapen ke lapuson thakthak si Junu Malia tangho lapen ke Sekhar pusi, Sekhar pu inut abang phu ke. Si alanglitum ke leader lo, leading lo, setame lapen akaprek atum setame dolang kadokave bang ingkoi bak do pusi pu. Lasi alanglitum non ke kaike ke sorsar dunver, a-BJP a-party anat abangsi non abang ke chepa-okdunpo pusi alanglitum ahin pen abang ke pangdak ponlo. Kopi pulo pulo tangte a-reason abang ke arlo internal dispute pusi pu. Alangtum angbong ning isi ave, lam kachetorko, lam kachehili pen ajoksi non abang ke alangtum setame kaprek a-faction setame thakdakpo kali pulo tangte, BJP anat setame chepa-okdundetpo pusi alanglitum pen abang ke pangdak ponlo. Lahenlo don marli atum. Jongsi keja pon atum jongsi aning pangsam thekthe pulo tangte, kaike kachetorko lapen kaike kangthanji karklumji jongsi mon-e pulo tangte labangso party ke kejutji aphan malomso ta chok. Lasi kedamtang arni ke Trinamool Congress ingtangpik hangyang West Bengal along ke hadak ke alangsi chepangtangthiplo, Mamata Banerjee pen japonsi. Setame pini arni an abang ke hadak kejut angdeng nangleroklo. Non kedo-an a-MP angbong pen setame non abang ke kachethakdunji aphansi abidi chirilo. Bang ingkoi ke faction kethakdunji aphansi chiri-etlo pusi pu. Lapen ke itum thek pon longji Aam Aadmi Party along le hala pine inut abangphu famous piklo, kasam ek Parineeti apenan hedi, amen ta teni thudetlo. Alangli setame hapusi chepa-okdun chok. Thik lapuson thakthak si Aam Aadmi Party le kachethak phun ason thakthak si non abang ke West Bengal along setame Trinamool Congress atum setame kachethak phunji angring si dokoklo, angring kedo kali, kachethak phun, chethak phunlo. Lapu jo. Lasi langdamlo pulo tangte penang an atum ke kehonde pon setame do. Kedamtang arni lo ilitum thekponlongji bangpho MP ahem ED, CBI raid kepamari damji aphan toi pontanglo pusi pu. Si lahai kaphere ta thek pusi penang an atum ke kipu ta do lapen penang an atum abang ke lake BJP atum achalo pu kekoi atum sitame do, opposition atum angbong Congress atum pen sitame. Je lake opposition aphan amoi kepabopji abidi lo pusi pu. Hala delimitation lapen ke women's reservation bills labangso a bills kepapassji aphan pusi pu. Labangso a bills along 2/3 majority a votes kepalongji aphansi lake non abang ke MP keparlo ponloklo pu atum sitame do. Kether kehap pen sitame kali pulo tangte avarsai keme keme kipi pen sitame kali pulo tangte tangka maha pen sitame alanglitum non amat ke kebai ponloklo lapen kether ponloklo pu atum sitame akoi pipon. Lahelo don marli atum. Lasi isi langdamlo pulo tangte politics along ke ilitum inut bak aphan sitame ning chethe thai ave lapen ning chetheno pu abang ke lahenlo. Athe alangtum konat ma avarsai keme kelong aling si alangtum kachetevarji. Lasi ilitum kedamtang arni sitame, o, Raghav Chadha pu di ho. Raghav Chadha Aam Aadmi Party along MP alangliphan sitame penang an ariso ejang atum a-youth atum aning chethelo, Gen Z atum abang ke. Alangli keklem mesen pu pen ajok samosa isi an anam pakom pen ajoksi alangliphan penang an arat atum abang ke aning chethelo. Lapen ke la mobile hedi recharge anam pine lahai parliament along hodun amatsi. Aphi abang ke pi nangman BJP lutdun chok. Lutdun chok pen ke aphi abang ke ingsamrilo. NEET paper leak ko-an he ason ason student atum kaprotest lahai an sitame aphi abang no ke ningjedun amatsi ningjedunde, klang amatsi klangkle pinlo. Lasi thik lapuson thakthak si ilitum Karbi Anglong sitame do-o. Ilitum kecheng ako ke ning chethe meme mama. Ekdom ning cherot kut meme mama. Aphi kedun hedi. Lason a-party dopik. Setame pejo, pejo pen abang ke phangphung lap nanane chopo cholo luthap lutphru cheplangtap cheplangphru hedi. Lahenlo ilitum ison abang ke. Ning kechethe damno dak abang ke. Athe pini arni nangmesen ta thek, penap konat tong abang ke lutdun pone, penap kopi tong nangman pone, politics along abang ke lahenlo. Lasi rat atum, neli nanglitum aphan isi kipu ponji pu abang ke lahenlo. Pini arni ilitum thekponlonglo politics ajoine penang an atum ke chetheng chechoklo, charbulo. Apran chipidetji an bak setame dolo, aning cheteng seset atum setame dolo. Setame neli pudamji pu abang ke pini nangli ning chethepik ta thek. Setame penap ke nangliphan nangtur kangphitpo, kaprek along lutdun chok ta thek. Politics along pu ke nang laphansi neli ning chethelo amatsi laso ajoine nepran chipidetji pu setame ilitum heno. Politics along ke ilitum kamatha parsik dam nangpik. Lapusi ilitum labangso amuka ajoine pensi ilitum ke chethengdunpo pu abang ke ilitum cheplang nangne. Politics ajoine ke ilitum tovar ta cherangkha nangne, charbu isi se nangne, Karbi hian hutur chithur-i nangne. Politics along ke ilitum dak Karbi Anglong dede, mainland India dede, kaprek state dede. Nahok along setame hadak ke avarsai si kachuri, amoi kangnum alinglo lake. Lahenlo don atum. Lasi ilitum politics abang ke kaike setame ilitum politics anat padamvet nangji, khei sentiment bote khei alam itum khei aphan chesongvet nangji. Lapen ke khei, Karbi pulo tangte Karbi tang Karbi pusi ilitum, Karbi tangte Karbi pu abangsi ilitum kaike setame ining arlo abang ke do nangji. Politics alam pen amatsi ilitum chingki ke chi-u paveng pavang ekdom tovar le chetonglok ta, kek papeng papanglo pulo tangte labang ke ilitum khei aphan keme angthek avepinlo don atum. Lasi politics along ke mo arnisi ke, pini arni nangliphan nangrappik abang setame mo arnisi ke kopi tong aman pone. Nangliphan nangpatutse ta thek. Pini arni nang ilitum ning chethe pame lahenlo Hemprek kevanvekpo pu amonit setame mo arnisi ke kali le tangka chondet hem arlo dojoi athek. Lasi itum cherepik nangji. Si pini neli chek pen lasi thanpon chotpo, kevangjilang arni le do-an setame update do-an setame itum che-update ponbom lone. Kardom.